व्हिडिओ हे की जासिन वाजाचे सुक्रीर हाजे सगळ्यात ताणें गायल्ले ताचे पुतान टोनी वाज मायक माशेदो वांगडा ताणें संगीतबद्ध केले स्टेशनार दादर हे की आयकया आज या सर्ती खातीर गायतात चादरचे बाय क्लिफ फेर्नांडीस आणि जॉर्डन फेर्नांडीस स्टेशनार दादर Si viene acá, tu supporto da Europa, e good spui d'oro già più da mare. Noi anche tutti tu con ai c'hai mogan bocci, i nostri carismo c'è mogan tu loro e sci. Tu il cuore va se no mi sarà qui che tu sci. Boga cha cha si tu mulong tu ma ka podoi si Casa
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.